Ва сахьийза тхан, тхайн даймахкана аьлча, ДегӀастанахь болчара олу-кх: «ЦӀа дуьйла тӀаккха, шу оьшуш мила ву цигахь? Шу хьан дигна циге?» олий, цхьа тамашийна къамел хуьлу церан. Рицкъ яздеш верг АллахӀ вуй ца хаьа те шуна? Цхьаберш цамгарна шайн махкахь дан хӀума доцуш баьхкинарш бу дуккха. Кхин цхьацца бахьанашца баьхкинарш бу кхузиге. Амма Делан рицкъ мичахь ду, АллахӀана бен ца хаьа. АллахӀ воцчу ца даьхкина тхо. Даймахкара арадевлча, шуна ма мотталашне, тхуна Дела вицвелла. Оцу даймахкана гена бевлча, дукхах АллахӀан герга хуьлу шуна. Шайн даймахке, шайн нахе дукха сатийсарца. АллахӀ Дала Ша вицвеш вац Шен лайна, Ша вуй хоуьйту миччахь велахь. Рицкъа АллахӀа яздинехь, муьлххачу хьолехь, муьлххачу меттехь Дала хьалур ду. Тхо кхузе хьадахкар бахьана дуьйцур ду ас шуна. Оцу махкара арадовла деза бахьана хоьттина хьадаьхкира тхо. Дуьххьара марваша хьавеара Австри. Цул тӀаьхьа со йоӀ ялош хӀусамда хьавеара. Цул тӀаьхьа шен кехаташ кечдина шен хӀусамдена тӀаьхьа сан кхин хьаеара. Уьш Австри нисбелара, тхо Франци нисделара. Амма тхо дерриге Австри дахка дезаш дара. Хьовсал, АллахӀа рицкъ тхан мичахь яздина? Муха нисдина тхо Франци, уьш Австри? Рицкъ ца хилча, хила йиш йолуш хӀуманаш дац уьш. ХӀинца ойла йо ас, 17 шо хан-зама дӀаели, муха даьхкара те тхо хӀокхузе? Муха даьхкара тхо оцу махкара ара а девлла кхузе олий, хийла ойла йо ас. АллахӀана ца лиъча, хила йиш юй иза? Хьавеара сан марваша кхузе. Дукха хан ялале, цамгаро лецара иза. Вониг гучуелара цуьнан, четвёртый стадий. Бала хьийгара цо оцу цамгарца. Инзаре дика лелийра и хӀусамнанас. МуьтӀахь яра и шен хӀусамдена. Массо а агӀор цуьнан ша долу дика а, вон а лайра цо цуьнца. Хаза чекхъелира и оьздинг. И хӀусамда дӀавелара цуьнан. И дӀаваьлла а волуш, и дӀаваьлла дукха хан ялале, больницехь цамгаро лаьцна хьийзаш со яра. Иштта вешина тӀе вахана Ӏаш сан хӀусамда, хьакхаьчча бухахь цамгаро лаьцна со а карийра. Дала тоьхна долу лазар хьуна кхетар ду, хьо миччахь валахь, муьлххачу хьолехь. Марваша дӀавелара сан, со кхидӀа хӀокху цамгарца, алхьамдулиллахӀ, хьайогӀуш ю. Оьздинг чекхъелара сан кхин, керахь беттанаш долу жима йоӀ яра цуьнан, жиммал анбевлла кхо доьзалхо а вара, виъ доьзалхочун царна йисира и. ЦӀерачара хийламо иштта цхьа къамелаш хаза дора суна: «Раиса, маре яха там бу и, жима зуда ю и, хаза ю и», олий. Ойла йора ас, гӀур юй те иза, оьздинг зуда ю иза, гӀиллакх долуш ю и, лела хууш ю и, олий. Цул тӀаьхьа цхьа иттех шо хан-зама дӀаяьлча ойла йира ас. Маре а ца яхара иза, цхьана боьрша стаге бекаш а ца байтара шега. Шен доьзал кхиош, шен оьздинг, шен гӀиллакх долуш, шен гӀуллакх долуш, шен цӀена хаза чекхъелара иза, шен болх Далла тӀе а биллина. Оцу сайн кхинина дуккха баркалла ала лаьара суна. И АллахӀ реза хуьлийла хьуна. Рукъаят, ас цхьа хӀума эр дара хьоьга. Элчано олуш ду аьлла хезна ю со, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Йисина Ӏийна йолу зуда шен доьзал кхиош, шен цхьанна стаге бекаш ца бойтуш, шен оьздинг, шен духар лелош, маре ца йоьдуш, чекхъяьлла йолу зуда ялсамане чуьра довха къовса йиш йолуш ю боху иза. АллахӀ Дала оцу зударех нисйойла хьо. Оццул хаза чекхъяла хьо. Дала мукъалахь, сан дог тешаш ду-кх хьо, Дала оцу безачу зударех хьо хуьлуьйтур ю аьлла. И АллахӀ реза хуьлийла хьуна, и хаза цӀена и доьзал кхиабарна. Иштта хьуна баркалла ала лаьара-кх суна, Индира. КхидӀа Нохчийчохь болчаьрга эр дара ас. Европе дӀабахча галбовла къаьстина зударий олий. Галла ша йолуш ерниг миччахьа йолу шуна. Шен махкахь а йолу, нехан махкахь а йолу галъяла кечъелларг. Сан кхин а жима зуда яра иза, уллехь йиша-ваша дацара цуьнан, да-нана дацара цуьнан. Ша кегий берашца яра и. Оьздангаллица кхелара иза. Тахана дика цӀе яккхийти цо. АллахӀан гергахь еза ю иза, тхуна гергахь еза ю иза. И бахьанехь корта айина лелаш доьзал бу цуьнан, тхо а ду. Индира, суна йиша а хилла дӀагӀоьрта хьо. Тахана хьо йолчу сан йиша йолчу санна йогӀу со. АллахӀ реза хуьлийла хьуна, иштта суна йиша а хилла со доггах тӀелацарна. Дала сий дойла хьан. Дала иза уггар лекхарчу Фирдовс ялсамане кхачийла.